Trzeci dzień festiwalu United Arts Festival w Gdańsku. Za nami cały dzień montażu i przygotowań oraz 2 dni prób i koncertów bardzo różnej muzyki, głównie głośnej i ciężkiej, dzisiaj elektroniczna. Sprzęt dźwiękowy i obsługę techniczną dźwięku na festiwalu zapewnia firma Bogdana Modzelewskiego. A ja tutaj przyjechałem asystować z konsoletą Yamaha Rivash PM5. Stosunkowo nowy produkt, chcemy go pokazywać jak najszerzej, propagować, żeby koledzy realizatorzy mogli się z nim oswajać. Myślę, że tutaj się doskonale spisał, bo mamy na scenie około 160 kanałów dostępnych w Dante, a dzięki temu systemowi możemy je wszystkie w bardzo łatwy sposób ogarniać i zarządzać nimi. Zazwyczaj na festiwalach, kiedy mamy do czynienia z 2 scenami, są one postawione daleko od siebie, na przykład naprzeciw. Tutaj organizator zdecydował się na taką konfigurację, ponieważ chciał, żeby wszyscy ludzie cały czas znajdowali się w jednym miejscu. Dlatego zdecydowaliśmy się, że system skonfigurujemy w ten sposób, że lewe grono będzie lewą stroną, w środkowym gronie będzie zsumowana strona lewa oraz prawa i prawe grono będzie prawą stroną. Takie rozwiązanie, jak widać za moimi plecami, bardzo ułatwiło nam pracę, ponieważ mamy 2 sceny w jednym miejscu. Jedna ekipa techniczna może ogarniać 2 sceny naraz. Mamy 2 stanowiska monitorowe, ale w jednym miejscu, więc dystrybucja sygnałów jest o wiele łatwiejsza, ponieważ wszystko znajduje się w jednym miejscu. W piątek gościliśmy tutaj na scenie zespół Steve'a Roterego. Steve Rotery, współzałożyciel i członek zespołu Merlion. Steve wystąpił tutaj ze swoim solowym projektem, z całym zespołem. Zagrali świetny koncert, mimo tego, że od 2 lat, jak mówił, nie grali. Co najważniejsze dla nas jako techniki, gdzie bardzo się staramy, żeby artyści byli zadowoleni. Muzycy byli, można powiedzieć, w niebo wzięci. Do tego stopnia, że realizator frontowy Steve'a, niejaki Phil Brown, który jest dosyć znaczącą postacią na rynku brytyjskim, następnego dnia wysłał nam e-maila z ogromnymi podziękowaniami, że zespół naprawdę na scenie czuł się świetnie, jeżeli chodzi o monitory, jeżeli chodzi o całą obsługę. No jest to dla nas bardzo ważne, bo bardzo staramy się tutaj wszystkich zadowolić zarówno na jednej scenie, jak i na drugiej. Wszyscy wiedzą, jak to jest, którzy pracują przy tego typu wydarzeniach, że jest dużo pracy, mało spania, kawa na wciąż, ale warto. Seria Rivash to tak naprawdę jest jedna konsoleta, jedno DSP, jeden mózg, a do wyboru mamy wiele powierzchni roboczych. Także system jest wysoce modularny, możemy dobierać jakiego rodzaju, jakie stageboxy będziemy używali, jaką konfigurację DSP, no i przede wszystkim powierzchni roboczej, która może być mała, duża, z gałkami, z ekranami, może być ich kilka naraz podłączonych. Jest wiele możliwości. Natomiast system jest spójny, jest to jeden interfejs użytkownika, jedno oprogramowanie, więc różnorodność opcji, a jednocześnie jeden sposób pracy. Wystarczy raz się tego nauczyć, a w zasadzie wszyscy to umiemy, dlatego że ten interfejs jest niemal idealny, z idealną kopią interfejsu z poprzednich stołów. 3 rzeczy, które najbardziej podobają mi się w tym stole, to jest ilość warstw customowych, które możemy tworzyć. Tak naprawdę możemy ich zrobić aż 90, z tego co naliczyłem. Mamy 5 banków oraz 6 podbanków na każdej warstwie customowej, więc mamy pełną dowolność w rutowaniu kanałów na jedną sekcję suwaków. Bardzo dobrym rozwiązaniem jest też to, że możemy rozdzielić zupełnie wszystkie 3 sekcje, dzięki czemu 2 osoby mogą pracować na stole, na przykład opisywać kanały, patchować stół zupełnie niezależnie i praca jednego użytkownika nie wpływa na pracę drugiego użytkownika przy tym samym stole. Przesiadka ze stołu CL5 na stół Rivash przebiegła tak naprawdę bardzo płynnie. Obawiałem się tego, że zajmie mi więcej czasu poznanie wszystkich funkcji, które są dostępne w tej konsolecie, ale tak naprawdę interfejs jest bardzo podobny. Zmienia się rozkład
rozkład menu, rozkład pewnych funkcji, ale tak naprawdę, kiedy poznamy miejsce, gdzie co leży, jesteśmy w stanie pracować na tym stole, myślę, że po 20 minutach przejrzenia konsolety. Minęło już trochę czasu i przede wszystkim moc obliczeniowa tych konsolet, ich DSP wielokrotnie przewyższa to, co było do tej pory. W związku z czym nie tylko więcej ilości kanałów, ale również znacznie lepsza jakość obróbki dźwięku. Także te same strumienie 24-bitowe czy 32-bitowe są przetwarzane z dużo wyższą dokładnością, w związku z czym można by było powiedzieć w cudzysłowie, że ten dźwięk jest jeszcze bardziej analogowy z tej konsolety. W historii Yamaha już wypuszczała konsolety PM, które zawsze były uwielbiane przez realizatorów i po dłuższej przerwie wracamy z kontynuacją tej serii.